Tayta Joseypa kawsakuynin. La vida de Don José. Tayta José riti urqunta iskay uywankunawan villaman richkan. Don José y sus caballos viajan a Huancavelica entre el Cerro Nevado. Tayta Joseyqa papatam apachkan churinkunapaq. Don José está llevando papa para sus hijos. Tayta Joseypa churinkunaqa hatun yachay wasipim. Sus hijos de Don José estudian en la universidad. Tayta Joseyqa Villa llaqtapim wanakunkunawan pasyakun. Don José y sus llamas se pasean en Huancavelica. Tayta Joseypa wanakunkunaqa allin wira wirakunam. Sus llamas de Don José son bien gordos, o sus llamas de Don José son bien alimentados. Tayta Joseypa wanakunkunaqa purumpim mikukun, manam atuqtapas manchakunchu. Sus llamas de Don José pastan en el campo, no tienen miedo ni al zorro. Kay wanakukunaqa kikillankum puñunanman kutimun. Estas llamas regresan solo a pernoctar en su corral. Tayta José wanakunkunawan saraman richkan yunkata. Don José y sus llamas van por maíz a la quebrada. Tayta Joseyqa aychawanmi sarata rantimunqa. Don José va a comprar maíz con la carne. Sara apamusqantaqa llapa churinkunawanmi mikunqaku. Lo que ha traído el maíz va a consumir con todos sus hijos. Tayta Joseypa wanakunkuna sara qipiyuqña kutimuchkan yunkamanta. Sus llamas de Don José ya están de regreso con su carga de maíz desde la quebrada. Tayta Joseyqa wanakunkunatam qipamanta qatimuchkan. Don José está siguiendo a sus llamas por detrás. Tayta Joseypa wanakunkunaqa mikunan urqumanñam ripuchkan. Sus llamas de don José ya están de regreso al campo donde pastan. Tayta Joseypa wanakunkunaqa huk killamantañam riti urqunta ripuchkan mikuq. Sus llamas de don José, después de un mes, están regresando a pastar por el Cerro Nevado. Tayta José warmichantin kuska. Don José junto a su esposa. Paykunaqa wakcham kanku. Ellos viven en la pobreza o viven. Wasichampas rumi pirqayuq ichu hatayuqllam. Su casita también solo tiene paredes de piedra y techo de paja. Chiri urqupim yachanku. Ellos viven con el frío de la puna. Tayta Joseypa warmachan Cusco chupita yanukuchkan. Su hijita de don José está cocinando sopita de morón. Miskitam payqa yanukun, aycha sapata, yuyu sapata, papachayuqta, saksayta mikunankupaq. Ella siempre cocina rico, con bastante carne, bastante verdura y con su papita, para que puedan comer hasta saciarse. Chaymi llumpayta kuyan kay warmachanta tayta Joseyqa. Por ello don José lo quiere demasiado a esta su hijita. Villa kusiypi llakiypi kawsay pasaq masi, sunqullaypim llakikuni manaña kutimuyta atispa. Qamllañam qhawaripullawanki mamayta wawqi paniykunatawan. Huancavelica, compañera en mis alegrías y tristezas, penas tengo en mi corazón al no poder regresar hacia ti. Solo tú has de ver a mi mamá y mis hermanos.